lou Atua, e matua silisili lava oe, e ofu oe i le viiga ma le matagofie. Ua faapena lenei taeao i le maleifua mai ma le alafai mai i fanuga lelei i lenei taeao matagofie ma le toafilemu i aao o tatou Atua. Ua le samalutiaina ia lo outou soifua, a o faapena ona malolo ma tofafa i lena po ua mou atu, lea ua fanua ai i tatou i fanuga lelei ua alafai mai, ia, ma faasoa mai e lo tatou Alii o Iesu Keriso le soifua maloloina lelei, le ola, le malosi, ia, ae faaopoopo mai foi ma lenei aso, i aso faitauina o lo outou soifua ma lo tatou ola. Ona ou fiafia lea ou te faafeiloai atu i le Taitai Aoao o le tatou galuega i le lalolagi atoa, Pastor Alaimoana, Willie Papu, aemaise faletua ia Tiana ma le nofo a alo. Malo le malaga manuia, malo le soifua, lagi soifua manuia i lenei taeao. Talitonu le agalelei o le Atua o lo o faafualoa ai pea lo oulua soifua, ia aua lava le taitaiga o lenei galuega. Ia agalelei pea le Atua ma ia i ai Lona aao taitai, Lona aao alofa, ia e faafualoa ai pea lou soifua aua le feagai ai mo faiva mo tiute, taitai ai le tatou galuega i lenei soifuaga ma le lalolagi o lo o tatou aumau ai. Ia, e faafeiloai atu i le Laulau-a-Fono, le Failautusi po o le Au Tusitusi o le Galuega Aoao, aemaise le teuoloa, ia ma nai outou faletua ma aiga, ia ae tainane le nofo a Matagaluega e fia ma Taitai o Matagaluega i so o se tafa o le lalolagi. Faafeiloai atu ai i lenei taeao i le maleifua mai ma le alafai mai i faguga lelei i le aso 16 lenei o Aokuso ua tatou i ai. Ia, viia le Atua, tau ia agalelei le Atua, ia, ma ia maua pea lo outou soifua maloloina, ia, aua le feagai ai ma faiva ma tiute, ia, faapea ona totofi ai lo outou soifua a o sou ola, tatou te auauna ai pea i lo tatou Atua Silisili Ese i le lagi. Ia, tau lava ia faamanuia le Atua, ia, i se mau o le leoleo taeao, ia, o le a e faafofoga ma tatou faalogo i ai. Peitai la o le i feagai ma le mau o lenei taeao, valaauina le aufaipese, ia, mo le peseina o le viiga o le tatou leoleo taeao. Mai le taeao. o le a faia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, paga le matagofie o lou agalelei ma lou alofa, le maualuga o lau tausiga ma lou aao tausi i le soifua ma le ola o lau fanau. Aua sa malolo ma tofafa i lena po ua mou atu, a ia lenei taeao matagofie lou agalelei, ina ua e fafagu lo latou soifua mai lava i lau auauna taitai aoao i galuega ma le aiga, aemaise le viia o lau nofo a lau aufaigaluega ma Matagaluega e fia o lenei galuega Aso Fitu Samoa Tutoatasi i le lalolagi atoa, ma e talitonu le faamoemoe ma le loto i lenei taeao. Ua logonoa sa matou faalogo i le tala faanoanoa, na o le leo o le fiafia matou te faapea ai, Ia viia, ia viia, ia saga viia oe lo matou Atua Silisili Ese. Faafetai le viia le faaopoopo mai pea o le soifua manuia ma le malosi, ia ae sili foi ona faaopoopo mai o aso taitasi, ia i le soifuaga auauna o lau fanau. Ia te oe lo matou Tupu i le lagi. Lenei taeao matou sauni matou te faalogo o le a se mau ma taitaiina ai i matou ia ma le matou folauga e le gata i lenei aso ua matou i ai, ia a o aso uma o le soifuaga, agalelei mai le Alii e faaaogaina le meafaigaluega i ou aao, auala ai lau upu i lenei taeao, ina ia matou tofu lagonaina le moni ma le faamaoni o le faaolataga ua e saunia mo i matou. Ia viia oe Iesu e faavavau e faavavau lava. Amene. O le autu o lenei vaiaso, ia po o le leoleo taeao o le vaiaso lenei ua tatou i ai, ia olioli i le Alii. Ia olioli i le Alii. O le autu lena o le vaiaso. Ae fai mai le mau autu o le taeao lenei po o le aso lenei, aso 16, Inā uia, inā ai i lau meaai, ma le olioli, inā inu foi ia i lau aiga, ma le loto fiafia, auā o lo o fiafia nei le Atua i au galuega. O le upu lea o le Afioga a le Atua e auala mai le poto o Solomona. Fai mai faamatalaga a le Afioga a le Atua, Ina alu ia ina ai i lau meaai, ma le olioli, inu foi i lau aina, ma le loto fiafia. Auā o lo o fiafia nei le Atua i au galuega. So se taimi e faamatala ai e le Tusi Paia mea e tau o meaai, ma mea e tau o mea inu, e le tautala le Tusi Paia i ni mea ai inosia, pe tautala i ni mea inu inosia pe mea inu filogia. Aisea? Leaga ua uma ona faavasega e le Atua mea e tatau ona aai ai le fanau a le Atua ma mea e feinu ai le fanau a le Atua. O lea la e tautala le poto o Solomona i le tagata sa galueaina le fanua. Lea e fai mai ai i le poto o Solomona, Sau loa, sau la nā selesele nei na e, na e galue ai, lea e fai mai ai le, ia le Afioga a le Atua, ua fiafia le Atua i au galuega. O a galuega? Au galuega ia, sa e totō, sa e sau e faatalitali le taimi e fua ai, ina ia, ina ia mafai ona selesele, ae e ai ai ma le fiafia. Fai mai lona poto Solomona, Sau la inā ai au mea ia, ai ma le olioli, inu ma le fiafia. Aisea? Fiafia le Atua i au galuega. Au galuega sa e faia ma le loto i ai, sa e totō, sa e sau e faatalitali, sa e afu, sa e tigaina. Aisea? Sa e le nofonofo lelei ina ia galueaina le fanua ina ia mafai ona fua mai, pe la, pe tinu, po o le a le ituaiga tau e i ai, e te le foi lava. A ua oo lea ina fua ma matua, fai mai loa le poto o Solomona, Sau loa ina ai, sau lena ai, ai ma le olioli, inu ma le fiafia i au mea. Aisea? Fiafia Ieova i au galuega. O le mea lea o se autu ou te faaautuina ai le mau o le taeao lenei. Ia ai ma inu ma le olioli, ua fiafia Ieova i au galuega. Ai ma inu, ua fiafia Ieova i au galuega. Ai ma le olioli, inu ma le fiafia. Aisea? Ua e selesele i mea na e galue ai, o au galuega na silasila le Atua o e galue ma punoua i ai, seia oo ina matua, seia oo ina afu. Fai mai loa lana poto o Solomona, Sau loa ina ai, sau loa ina inu, i mea na e totoina, i mea na e galueina, ai ma le olioli, inu ma le fiafia, leaga o galuega ia ua fiafia i ai ia Ieova, fiafia i ai le Atua. Fai mai lea Iole, e i ai le viiga o le Atua i mea tatou te aai ma feinu ai. Pei ona ou fai atu, a tautala le Tusi Paia i mea tau meaai, e le tautala i ni meaai umasia, leaga ua uma ona faavasega e le Atua le mea e tatau ona ai ai le atalii ma le afafine o le Atua, mea mama, meaai mama, meaai e soifua maloloina lelei ai, o mea inu e le tatau ona inu i se mea fikamia. A tautala la i meaai ma mea inu, e tautala i meaai mama. E i ai le viiga o le Atua, mafuaaga lena e tautalagia i le taeao lenei, ia lou sau e te ai ma le olioli, inu ma le fiafia, inu i meaai, ai i meaai e maua ai le viiga o le Atua. Fai mai, e tupu mai ai foi le viiga ma le leo o Esiva, ou te faatoateleina i latou, ae le faatoaitiitiina i latou. Ou te faatupuina foi lo latou mamalu, ae faaleaogaina i latou. O le vaaiga tonu taua o le mafuaaga e ala ai ona fai atu, e le tautala le Tusi Paia i ni meaai inosia e ai ai le tagata. E tautala i meaai e maua ai le viiga o le Atua. Aisea? O meaai mama. Ai foi fai mai le faamatalaga, e tupu mai ai le a? Tupu mai ai le viiga ma le leo siva. Ou te faatoateleina. Ai foi, a, e le gofie se mea e tumutumu ai tagata ma vavao ai tagata, ma toatele ai tagata, o se mea e fai se faiga ai. A le fai mai le Tusi Paia, le fai mai le profeta, e faatoateleina ai latou, ae le faatoaitiitiina. E tausaili ni tagata e omai e faalogo i le Afioga a le Atua. Ae a oo i mea e fai ai mea tau meaai, taumafataga i le tino, e le tausailia ni tagata. Aisea? Leaga o le upu a le Tusi Paia fai mai e le e le faatoaitiitiina, e faatoateleina. A o meaai, fai mai le upu a le Afioga a le Atua, e viia ai le Atua, e maua le viiga o le Atua. Fai mai, ae le faatoaitiitiina i latou, ou te faatupuina foi lo latou mamalu. Tou te silafia, o meaai lava e a foi nei, e tauvalea ai le isi tagata. Ae a e taumafa i meaai ua aumai e le Atua ma ta'u mai e le Atua tatou te aai ma taumafa ai e faatupu ai lou mamalu. E le faamaasiasia oe, leaga o le isi tagata e faamaasiasi ai i mea tau meaai. Ioe. Ae a e ai ma taumafa i meaai e maua le viiga o le Atua, aua ne i galo ia te oe, e i ai lou mamalu. E le faamaasiasia oe. Aisea? Leaga e tatau ona i ai le viiga o le Atua i mea taumafa. Lea e fai mai ai, e te sau e ai ma le olioli, inu ma le fiafia, o mea na e galue ai, e fiafia ai le Atua i au galuega. Sister, fiafia e ai ma tufa. Fiafia e ai ma tufa. A fofoga foi i le upu a Neemia, Ua ia fai atu foi ia te i latou, Inā o ia outou, inā aai mea lologo, ma inu mea suamalie, ma ia outou ave tufaaga ia te i latou, e le i saunia se mea ma latou, Aua o le aso paia lenei, i lo tatou Alii, aua ne i tiga foi outou, aua o le fiafia iā Ieova, o lo outou malosi lea. Tou te silafia le mafuaaga ua siitia ai e Neemia le vaega lea. Tou te silafia foi a oo i le aso 6, ona tapena lea o sauniuniga mo le sauni atu i le Sapati po o le Aso Paia o le Atua. O le Aso Paia lea e tautala i ai ia Perofeta Neemia, o le Sapati o le Atua. Ua uma ia sauniga ma faapotopotoga seia oo ina fai taumafataga. E i ai se tagata e o atu ia ma le tapenaina se taumafataga. Lea e fai mai ai le perofeta o Neemia, se taumafai e ai ma avatu tufaaga, tufa atu ia i latou ua le omai ma ni taumafataga. Tou te iloa e faapena ia le agaga i totonu o le Ekalesia. Aua e te ola lava oe mo oe, se ola tufa mo le isi. Leaga e i ai le isi tagata e sau ua le mafai ona ia aumaia se taumafataga i le sauniga ia e faia le lunch ona ua mativa, ua le tagolima, ua le tutusa le malosi. A o le isi foi tagata, ua mafua ona le aumaia se mea e augata e kuka i le aso o le tapenaga, aso 6 e tapena ai mo le aso lona fitu o le vaiaso. A o lea lava fai mai ai ia, ia, ia le perfetto Neemia, se tufa, tufa atu ia i latou ua leai ni mea, ina ia aua ne i tiga se isi, aua tiga, a tufa aua le tiga. Sister, ai ma tufa. Fai mai le upu a le isi toeaina, se e tufu, e, e tupu lava mea lea. E tupu lava mea lea. Ioe, ai lava tufa. O ai ua fia maua se fesoasoani, tufa i ai. Taumafai mai e faaata mai ia te oe le tagata, tagata ekalesia, le tagata lotu, le tagata kerisiano. Ioe, i le taimi ua fai atu ai taumafataga, ua e vaai atu i si ou uso ua nofonofo mai, ua leai se mea na te maua. Tufa i ai. Tufa i ai, ae fai mai, tufa aua ma le tiga. Aua ma le tiga. Leaga e i ai le isi tagata e tufa, a o le tumumu ia. Ioe, e tufa, ae mulimuli atu ai i tua tumumu. Sau lava le se mea e, e manatu lava ia na e, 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 e kuka atu e au ae sau ia e ai. Leai e le faapena. O le manaoga o Neemia, tufa, aua le tiga. A e iloa e tiga ai, e te tiga ai, aua le avea. Aua le avea. Leaga e le, e le mu ai lau taulaga pe a ave, ae ave ma le tiga. Fai mai lea, ioe, taua ia ae ola fiafia ma olioli. Tou te silafia, a e ai ma le fiafia, ai ma le olioli, tufa ma le fiafia, aua ne i e tiga. Tou te silafia, e ese le taua. Ese le taua. Faafofoga le upu a le poto o Solomona, 17 le faataoto le fuaiupu 22. O le loto fiafia e fai ma vailaau aoga ai, a o le loto faanoanoa e mamago ai ivi. Tou te silafia oe, a, a e, a e soifua ma ola i se soifuaga faanoanoa, ia pe se soifuaga a loto tiga, taimi uma, e vave lava e vaai atu ua sui, sui lou tino. Sui. Aisea? E le o maua le fiafia. E te le o maua le fiafia. Ae a oo ina e maua le fiafia, fai mai o le vailaau lea, fai ma vailaau aoga, tatou te ola uumi ai, tatou te ola fiafia ma saoloto ai, aai fiafia, feinu fiafia, fiafia le Atua i au galuega. A oo ina fai ni faiga ai tetele ma ni fiafia, e i ai le mea la e ta'u mai ai. Tou silafia, e i ai le mea e ta'u mai so o se mea lava e te iloa ua tumutumu ai ni tagata ma pisapisao ai ni tagata, e i ai le mea la e ta'u mai ai. Afai o se faiga ai e te fesili, o le a le la faiga ai? Ia po o se faaipoipoga. O le a le la faiga ai? Ia o se maliu. O le a le la faiga ai? Ia o se saofai. Mea faapena. E ta'u mai ai le mea la e tupu. E ta'u mai ai le mea la e tupu, a i ai se faiga ai tele e fai. Fai mai la o le, o le faamatalaga a Iesu i Luka 15 ma le fuaiupu 23 ma le 24. Aumaia foi le tamai povi peti ma fasi, tatou te aai ma olioli mai le fuaiupu 24, aua o lou atalii lenei na oti, ua toe ola. Na lailou foi o ia, a ua toe maua ona latou olioli ai lea. Le fanau na tuua e le atalii itiiti le aiga ae alu, fai loto, fiafia i mea o le lalolagi, seia oo ina mafaufau le tama, mafaufau le aiga, po o fea ea o i ai, po o le mea ea ua alu atu lava ailoga ua toe ola, ia, po ua leiloa, ua i ai mafaufauga. Aisea? Ua leva ona le toe vaai ai. A o le taimi na toe foi mai ai, lea ua faamatala ai e le Tusi Paia i le taeao lenei, fai mai, ina ua toe foi mai, na tapenaina le taumafataga, na tapenaina meaai. Le a lena taumafataga? Meaai e faafoi ai le viiga i le Atua, tau mai ai, ua toe maua le atalii na leiloa, ua toe ola mai le atalii na oti. E ui lava i le alii oti, a o le vaai a le tama, talofa e, ua oti. Talofa e, ua leiloa. A o le taimi na toe feiloai ai, fai mai, na fai le faiga ai tele, fasi le tamai poupeti, aai fiafia ai, olioli. Mafuaaga na ua fai atu ai, e tau mai e se faiga ai tele ia le mea la e tupu. O le mea la ua tupu, o le fiafia ma le olioli ina ua toe feiloai ma le atalii ua leva ona leiloa. Fai le taumafataga, fiafia ai, faailoa atu i luma o le Atua lo latou olioli ina ua toe maua le feiloaiga, toe maua le faatasiga, ma mafuta faatasi ai ma le atalii ua leva ona alu. Fai mai le Ioe, Ae a le faaipoipoga i Kana i Kailaia? A e faitau i le faamatalaga i faaipoipoga i Kana i Kailaia, sa fetogiui tagata ina ua feinu atu i le i le mea na tufa muamua atu po o le uaina na tufa muamua, seia oo ina toe sui e e Iesu le vai lona lua, le uaina lona lua. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, na muamua mai le uaina lea, a o lea ua mulimuli mai le uaina lelei. E faapena ia le soifuaga lea tatou te ola ai. A oo ina e fiafia ma e olioli i se mea, ona tau atu ai lea i le luma o le Atua ia lou fiafia i mea lelei e te faia mo le galuega a le Atua. Te manao e tau atu ia te oe i le taeao lenei, ai ma inu ma le olioli i mea na aumai e le Atua e tausi ai o tatou tino. Aua e te ai ma inu i mea e le i aumaia e le Atua. So se taimi e tautala ai le Tusi Paia i mea e tau meaai e tautala i mea mama, tautala i vai mama, ioe, e tausi ai le soifua auauna o le tagata ina ia maua le malosi ma le soifua maloloina lelei e auauna ai ma fai ai le galuega a le Atua. Fai mai lea o le o le autu o le mau o lenei taeao, ina ai ma inu ma le olioli, ua fiafia Ieova i au galuega. Ona o Iesu. Amene. O le a faia le tatalo. Ieova o au e lo matou Atua, faafetai i lau Afioga i lenei taeao. Toe faamanatu ia te i matou le taua o le Alii e, o le matou aai ma le fiafia ma olioli feinu i mea ua uma le aumaia e tausi ai le soifua o le tagata, ina ia matou iloa le Alii e, o mea mama ma mea le mama, ua uma le e tau mai le Tusi Paia, matou te aai ia maua ai lou viiga. Faamanuia le Alii e i lou nuu ma ou tagata, na latou faafofoga i lou finagalo, faamagalo le auauna vaivai, i lou suafa pele Iesu. Amene.